Peu après mon installation à Paris, mon amie Delphine me téléphone pour m'inviter à la première d'une pièce de théâtre. Génial, j'adore. D'autant qu'avant mon arrivée en France, j'ai travaillé quelque temps dans un théâtre à Tolède, près de Madrid. Songeuse devant mon miroir, je finis par choisir une jolie robe, dernière recrue de ma garde-robe. Delphine arrive enfin, et lorsque j'ouvre la porte, elle me regarde bizarrement. Qu'est-ce qu'il y a? C'est ma robe? C'est une première. Tu ne pourras pas féliciter les comédiens en coulisses habillés en vert. Ça porte malheur. Comment peux-tu ignorer que Molière est mort sur scène habillé en vert? Ça alors, il est mort habillé en jaune. J'en suis sûre. Tous les acteurs espagnols le savent bien. J'ai évité cette couleur pendant des années au cas où. Je me souviens encore de notre éclairagiste au théâtre. Il avait osé acheter une voiture jaune. Et pourtant, nous l'avions bien mis en garde. 15 jours plus tard, il a eu un accident. Rien de grave, mais la voiture est allée directement à la casse. Ah, les superstitions! Eh bien, ni jaune ni vert. D'ailleurs, le pauvre Molière n'est même pas mort sur scène. Mettons les choses au clair une fois pour toutes. Le 17 février 1673, le grand dramaturge et comédien français, de son vrai nom Jean-Baptiste Poquelin, joue sa dernière pièce Le Malade imaginaire au théâtre du Palais Royal à Paris. Il s'agit de la 4e représentation. Molière n'a pas besoin de faire semblant. Il est réellement malade. Il se sent si mal qu'à la fin de la pièce, il s'évanouit. On le ramène d'urgence chez lui, au numéro 40 de la rue de Richelieu, où il meurt peu de temps après sur son lit, probablement d'une épidémie de bronchite qui a déjà tué des dizaines de Parisiens. Certes, Molière n'est pas mort sur scène, mais on peut quand même se poser la question. De quelle couleur était-il vêtu? Eh bien, ni de vert ni de jaune, mais d'un beau rouge velouté que les Français appellent amarante. Cette teinte, un peu plus claire que la couleur bordeaux, provient de la plante du même nom, l'amarante. Lorsque la nouvelle de la mort de Molière parvient en Espagne, les journaux publient une traduction approximative. Ils confondent amarante avec amarillo, qui veut dire jaune en espagnol, et publient le dramaturge portait un costume amarillo. Et depuis, les acteurs espagnols évitent le jaune. Mais il y a une autre raison plus sérieuse qui explique l'aversion pour la couleur verte sur les scènes de théâtre. Selon l'historien et spécialiste des couleurs Michel Pastoureau, au XVIe siècle, le vert est une couleur chimiquement instable qui tenait mal dans les teintures de tissu. Pour résoudre ce problème, les costumiers induisaient le tissu d'un vert gris. Or, pour obtenir cette teinture, on oxydait des lamelles de cuivre avec du vinaigre, du citron ou encore de l'urine. Cette mixture, un vrai poison imbibé dans les tissus, pouvait se répandre sur la peau et devenir extrêmement toxique. Les Allemands appellent d'ailleurs cette couleur Giftgrün, le vert vénéneux. Voilà pour les couleurs maudites, mais il existe en France comme en Espagne une autre superstition largement répandue. On ne souhaite jamais bonne chance à un acteur avant la représentation. Mais, et oui, on lui dit « merde ». Cela remonte au XVIIe siècle. Vous voyez tous ces carrosses qui se rendent au théâtre? Regardez les excréments qu'ils laissent dans leur sillage. Ainsi, plus il y avait de merde autour du théâtre, plus le nombre de carrosses s'était succédé, plus le succès était au rendez-vous pour les comédiens. Ah, dernière petite chose, à la fin d'une représentation, n'oubliez jamais d'applaudir fort et énergiquement. Il semblerait que les applaudissements servent aussi à chasser les esprits qui ont habité les corps des acteurs pendant les quelques heures au cours desquelles ils ont donné vie à leur personnage. Enfin, c'est ce que j'ai entendu dire.